you. Kai lawm tuk. A tling bik mi introduction bak sana kal na kip ah mo. AI nakin a tling deuh eh. AI mah tluk a chim kho lo ka kong. Kai lawm taktak si. Hmasa bik ah hi bantuk caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Ukhar nih tampi a van chim cang ca khan kei khual ka tluan nak tete hi a luan kum li hrawng lawng a van si. A hlan ah khan cun kei Pathian rian ṭuan hi ka rak duh peng ko. Mu ka rak duh peng na khan kei cu locally te khin Indiana ah khin mino pawl ngakchia te bantuk local te khin ṭuan khi ka duh. A ruang cu vei khaka khin Pathian nih a ka auh ko, a ka auhnak poah ah a ka chiahnak hmun poah ah khin ṭuan ding ti khin a rak thlacamnak te ka rak nei, ka rak um. Na khan a luan cia kum li ah khan ti a luan cia kum li kum thar ah khan thlacamnak ka van nei. Mah cucu Pathian ka nunnak ka zoh ṭhan ah khin ka cuanh ṭhan ah khin thluachuah rel ding a tam tuk le na vel ngeihnak hi ka ca ngan tuk hringhran. Mah ca khan hinak thuk chin fak chin le kau chin deuh hna khin hman hna na ka duh ri ahcun a ruang cu kai pek hna cu tam ngai cang ko tin ka ruah nain hinak pin deuh hna hman hna na ka duh ah khan cun khi I am ready ti khin ka hei ti thlacamnak nun apnak ka van nei. Khati a van dih bak khan zarh hnih hnu ah khan Khrihfabu tete nih a kan chawnh cuka Sunday school cawnpiaknak mu teacher training na kan tuahpi kho hnga maw ti khin a kan sawm le mah lio khan cun siang ka kaimi zong ka rak dih rih lo le ah dih hna dih ta ning cucun kan innchungkhar ah khin minung panga kan rak si cu mah lio ah cun panga lakah pathum khual an tlawng an vak cawnpiaknak an kal zong zapi te family va kal zong hi ah khi a za cang ko kei cu locally ten ka tuan ko la Pathian tikin ka rak ti nai Pathian nih ah Pathian nih hman a ka duh lio te i hman lo kha cu tikin nun a van ka chimh ṭhan le cucun keimah te hmanh hman hna a ka duh ah khan cun Pathian okay na ca khan ka kal ko la tikin nun apnak ka van nei le kan kum li chung hi tete hin Pathian zaangfahnak thawngin Khrihfabu tete ka van caan ka van hman khawhnak kha si cun ukhar zong nih a van chim kei hi a si khawh chungin behind the scene mu director khi ka rak duh peng mi si director cu zeidah tuah ti si ahcun behind the camera a hnulei hrawnghrang tawlreltu an tuahmi thil tlamtling maw tlamtling lo ti bantuk mu check up tu khi management lei kan ti ko cu mah te khi ka rak fuam mi si lai hi timi hmai atu online ah kan in hmuh nan timi zong khaka tak na kan hmuh ruang cu si khawh chungin online ṭhat lo kai zuam nain a herh taktak timi lawng ah khan kai tel ve maw nain cu lo cun ka nau le pawl khan nanmah tu vai zei ko nanmah tu kha va tuah ko ting ka hei ti tawn hna le cucun live a kan thlahmi tete zong a si ko lai ti ka zumh le chim duhnak cu behind the scene khi ka duh maw rian a tlamtling poah ahcun aho nih an va tuah le tuah zongah rian a tlamtling kha mah kha a duhmi ka si le cucun Lai holh zong hi kai harh ngai ruang cu kum 14 ka si lawng ah khin Lai holh biatak tein kan van thiam kha si kan unau mah ti khin Khrihfabu tete a kan sawm ah khin Sunday school le mino kha cu Mirang holh hna khan cawnpiak khawh an si le kha khan cun ka tha dam ngai ko nain khati cawnpiaknak a van kan sawm i Sunday zong thawngṭha na kan chim lai ti ah khin ah Lai holh bangin thawngṭha van chim cu cun pulpit van dir khi a ngaingai ti cun preacher zong khi kai timh mi si lo maw kei cu teaching khi spiritual gift Pathian nih a ka pek mi sin kai ruah preacher le teaching cu ai dang ngai fawn Laimi khi cu kan hei cu ni la maw kan hei hmang dih hna le le mah zong kha ah Pathian zei si poah mu ka thiamnak pin lei ka comfort zone ka chuah lo ah khan cu mu ka comfort zone cu kai ziaknak hmun ka um pang ah khan cun na rian tuannak mu na ka timhpiak mi khi ka phan kho ṭung lo ti le amah zumhnak he ti kar ka van thlang le nan sin ka van dir khawhnak zong si cucun ka kalnak tete hi ka story tete khin ka hei post tawn memory chiat ding ca khan le ukhar nih khin ka Facebook page ah khin ka hei post tawn le comment bantuk khin kan in sawm ve ti la ti khin capo bantuk hin a rak ka ti peng le aw aw si ko ti khin ka hei ti le kum li hrawng a van rau mah hnu ah khan Pathian nih hitihin tunai van chim bantuk khan nun tampi ka van cawn hnu ti Pathian nih caan ṭha hitin caan sung innka a kan onh mi chung a si caah khan Pathian min ka thangṭhat ti kha introduction tawi te zong van keimah kong van chap chin ka duh. Cun cu lawng si loin hika Khrihfabu zong tuan deuh an chim bantuk hin ti ka ṭa zong voi tam tuk nan sawm kan nu le pa zong keimah zong hiti hin na kan dawt khi Pathian nan dawt ca khan si ko le Pathian tu nih nan duhfahnak siseh nan i ṭhihruainak ah thluachuahnak in pe chin ko hna seh ti kha van chim ka duh. Cun keimah tutan chim ka duhmi kei hi parenting lei deuh khi ka chim peng le a caan caan khi kan nih chuak a ruang cu ah nungak ka si rih le parenting kong chim ah khin fa hrawng van nei ta van tlei ta hna si law mah hrawng ka fale van zoh khin van chim ning law ṭha ngai hnga ti khin a ruang cu kei khi a tuah taktak mi practical a tuah mi cawnpiaknak khi ka ngai kho ngai deuh cu nai zei si poah mu ngakchia hika US a ṭhangmi kan fale thluak kal ning kan ti ko ahcun anmah he i pehtlaih a herhnak ning deuh khan kan van kalpi la. Cun cu lawng si loin godly parent Pathian a ṭihzahmi nu le pa tang i a ṭhangmi kan ti ko ahcun the product of godly parent hoih deuh zong kha ka van chim la mu. Mah chung i a chuakmi hoih deuh khan ka van chim la le nanmah zong nih khan a ngeih zia ka thiam piak ko law. Cun kei practical le thuk deuh khan cun zan lei tu ah khan kan van lut te la. Nu le pa zong nih biahal awk nan neihmi, mino zong nih mu hna um ahcun hal khawh le zalong te tu khan bia kan i ruah lai. Tutan tu kha cu hika, oh sorry, ka clicker ka van philh. Tutan nan sinah van chim ka duhmi cu, thank you. Okay. Chunglei thlennak taktak kong ah khan tampi ka van lut la. Cun mah hnu tu ah khan hal nan duhmi, nan thinlung a cammi te bantuk mu, cun a hlan in nan rak ruah pengmi hal hal awk a ṭhat lo caan hna um i tu bantuk hna hal awk a van ṭhat ca khan hal zong hal khawh si. Le nan sinah khin, okay, ani zan ah khan teacher training cu kan hei nei. Teacher training kan nei le a biapi tuk mu. Sunday school teacher kan rian hi a biapi tuk. Hika zong hi statistic ka hei piah hna le ngakchia pawl kha an hal hna, aho thawng in dah, aho hmannak thawng in dah khamhnak na co, Pathian dawtnak na theih ti kha an hei hal cio hna le hika hin ka hi anmah chan si hnga mu, children's ministry or leader timi ah khan 28.4%. So a pahnihnak influence a ngeitu anmah lawng an si mu, anmah cu an si. Cucun nu le pa hi zeizat percent dah kan si kha? 50 mu. Kan hal pa hna la mu, ruang nan mit ku sual lai van i hrim than nak dingah like a chim khan teacher ka si ca khan teacher style do in kan van kal pa ko la mu. So 50% se mah ruangah khin teacher training ah khan sawm ah khin ah nu le pa he biaruah caan khi ka duh deuh. A ruang cu they are the real teacher. Anmah kha cawnpiaktu taktak hin si ah anmah lei khin cawlcanghnak zeihmanh follow up um lo ahcun sia siamah te kan van tuah khawhmi khi cu khi zei ka ting ha, effect khi a tlawm deuh. A ruang cu kan i ton caan cu Sunday Sunday hmanh ah suimilam pakhat chung te lawng si cu. Nan anmah cu second influencer cun hei si ve ko. Cun hika hin adang chungkhat dang family members kha 24% te, youth ministry mino lei kha 16.3, a ruang cu mino lei kha na tel tuk rih lo ca khan. Head pastor influence a ngeihnak 22.6 lawng si. Christian friends 26%, so an nih hi a pathumnak an si. Le website, Christian movie te bantuk kha 4.8% lawng si mu. Le nu le pa kha, we are the real Sunday school teacher mu. Cawnpiaktu taktak timi cu kanmah, nanmah nu le pa kha, hringtu nu le pa kha nan si. Le cucu, oh sorry, hika hin thawngṭha chimnak han kan van lut colh lai i Bible cacang hman ka duhmi cu hika hin ka van tar ko i ti, Bible kau duhmi zong van kau ko law. Psalm 51 mi 10 in 12 tiang. Maw Pathian, ka chungah hin lungthin thar ka serpiak law, a thar le zumhtlak a simi ruahnak ka chungah chia ko. Na umnak hmun khan ka ṭhawl hlah, na Thiang Thlarau kha ka lak khanh hlah. Ka khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law, ka lungthin cu nangmah nawl zulh duhmi ah ser ko, ti. Ka chungah hin thinlung thar ka pe timi kha tuzan tu ah khan practical deuh in mu kan van kal la. Nain zei in dah kan i thawk hau? Kanmah hrimhrim khin kan i thawk hmasa hau mu. Ka ti peng, mino pawl zong, guys, do not get married until you know God's love, okay? You can never really love someone unless you know God's love first. Amen? Okay, that's why a lot of families are broken mu. Indiana ah khin gang ai telmi, thong a tlami te bantuk a ṭhi hruaimi khin tam tuk. Le an nu le pa an nung ko nain ngakṭah bantuk hin a vaivuan min tam tuk. An nung ko nain dawtnak an rak ṭam halmi mu, zei ka ting ha, caan rak pek dingmi te bantuk kha an rak co lo ca khan hmun dang ka dang gang a hman lomi group sinah khan an va kal, an va vaivuan. Donghnak cun kanmah tu nih kan va tawlrel ṭhan. Le a har ngai. A caan caan ahcun ka nu le pa khi ka adopt lawlaw hna la, ka cawm lawlaw hna la, keimah nih khin. An nu le pa nih pe fawn lo la, keimah lawlaw. Cu a lang bantukin i ṭhihruai zong khi a ngah lo cu ai lak lo ti hin ka hei ti tawn le. Le kha bantuk khan kan nih cio zong mu Indiana theng ah khin cutin an va tong ti khi si lo, khoika kan umnak poah si ko. Kan fale nu le pa tampi nih cun Indiana cu kan duh lo ti khan an hei ti. A ruang cu a sualmi an tam tuk, but hei chim ko sila mu, Indiana an hmuhmi, an tonmi thil vialte khan an fale nih an hmuh tuk ve ko, phone ah khan a lang dih ko. Hei chim ko sila, phun dang deuh in a ruang cu kei cun neih niam ngai khin mu kan family bantuk kan zoh ve cang hna ca khan. Tuzing zong ah khan cucu a tawngmi te bantuk hna ka van ti ah khan an i zoh ngai hna cu, an tawng pah cang cu mu. Kan theih lo bia khi si, kan theih duh lo bia zong khi si, an tuah dih ko. Ai khatmi mu an ruahmi, a ruang cu TV pop culture i an va zohmi kha ai lo dih, ai khat dih ca khan. Le khati ka chimmi khi zeihmanh fah sak lo teng, kei cu seherhnak taktak, duhfahnak thinlung taktak in kan hrawmmi hna si ko mu. Le Mah vialte zong kha ti kanmah nu le pa ruangah khan si ko. A si ko mah khi khi a cheu nih cun tampi ka theihmi cu ka fa hi hiti deuh hin um selaw pei hitin ka ṭha la cu ti bantuk mu kan nu hiti deuh in um selaw hitin ka um ko hnga mi ṭha tuk ka si ko siamah kan pa hi hiti deuh hin um selaw tin ka si ko hnga an ti ah khin khua tampi a ka ruahter ngai. Cucun naite zong kan naunu pakhat mi ṭha tuk ka si ko nai mah pa he mu hiti hin tikhin ka cungah thil a tuah ruangah khin mah tihin ka tuah ve nak kha si cu lo cun mi ṭha tuk ka si tihin a van ti le khua tam tuk a ka ruahter khi khi kan ṭha taktak hme maw? A ruang cu tahchunhnak ah hika hin hika ti ti thawl chungah hin ti coffee hei um selaw, coffee hei um selaw ta ukhar nih khin raka raka bump mu raka hnin selaw, zeidah a chuak hnga hi ti thawl chungin? Ha? Coffee. Zei ruangah a chungah zeidah um? Coffee, right? So mah kha kan chungah um lo ahcun mah kha a chuak hnga lo. Mu. Mah te kha mah hi cu this is very important, guys. Okay? Sometimes we victimize. We say, "Oh, because they treat me like this. Oh, because of them I'm like this." No. You're like that because that was really you. Okay? So if there's coffee in this cup, when you bump it, whatever spill out is what was in it. Okay? Mah hihi cu thlarau bawhte ca khan ka chimmi si lo mu. Thlarau le patak tein ṭhan a duhmi ca khan lawng nih ei khawh dingmi phun si ve. A cheu cu ah miṭha tuk ka si cuka amah he kan i kum ahcun kan i cuka Khrihfabu cun kai nuam tuk ko mu, cuka bu ah cun kai nuam tuk ko, hika belte hi cun tikhin tikhin an um ca khan tin ka umnak khi si ka rem kho bak lo te bantuk kan timi zong khi kan chungah rem lonak te rak um na si ko. A kan hnir lo mu, a kan hnir thlu lo ruang khan si ko mu. Mah khi midang khi kan hei puh tawn, ka fa ruang, ka nupi ruang, kan pa ruangah tikhin mah ti kha very mirang holh cun victimize kan ti ko la cu mu. Mah kha mah thinlung kan neih chung paoh cu kan ṭhangcho kho la lo mu. Thlarau lei patak tein kar hlan a duhmi nih cun okay, ka chungah zeidah um, keimah he kai thlen hmasa hau. Nizan zong a siam ah ti I know tampi expectation an nei la khi classroom i cawn piak dan, ngakchia ṭhi hruai dan khi tampi kha kai tim ve ko nain mah hlan ah khin nan mah kha tampi cawn piak kan duh hmasa hna ti khin ka hei ti. A ruang cu kan mah kha kan life, kan tuahsernak, kan action kha cawn piak tu cu si ko. Pulpit cung i atu lio ngakchia hna kan fale can fim tuk mu. Pulpit cung i khate ca kan va chimhmi khi kan live out lo, kan in nunpi taktak lo ahcun zeihmanh khi santlai lo. Hika hin Salm chung zongah ti ka chungah hin lungthin thar ka ser piak lo, a thar le zumhnak a simi ruahnak ka chungah chia ko. Khamhnak kan co cangah khan mah zong kha i cohlan khawh ding kha si ko. We are a new creation in Christ mu. Nunnak thar Pathian nih a kan pek. So tahchunhnak ah ya tlawmpa te pakhat nih hiti deuh hin a kan ti, so a chuak taktak lo cu, pakhat nih fak deuh a van kan ti ca khan a chuahnak kha si cu. Zei ruangah amah nih a kan ti ruangah si lo, kan chung chung lei te khin a rak um peng ca khan si ko. Mah zachiatnak, mah zei kan teng ha, thintawinak kan ti kan ti ko la mu. Nanmah le dirhmun cio cu ni theih cio ko le mah kha kha chung ten a rak um ca khan si ko. Le mah zong kha zeitindah kan tuah la ti si cun Pathian sinah khan kei zong thla ka cam tawn ah khin Pathian, ka sualnak tuni ka tuahmi, ka chim sualmi, ka tuahmi rak ka ngaithiam ko, rak ka theihter ko, Thiang Thlarau. Cucun sometimes blind spot kan ti mu, caan caan cun ka sualnak kai thei lomi zong Pathian nangmah nih khin rak ka theihter ko. Sometimes kai thei tawn ve lo, hihi a ṭhami si maw, nangmah sunparnak a pekmi si maw si lo zong khi nangmah tu nih khin rak ka theihter ko ti khin kai cam, ka cam peng tawn. Le hiti hin a um ding khi si. Kanmah chunglei thlennak taktak a um hnu lawngah khan kan innchungkhar kan van focus lai maw. And hihi cu guys, zumtu a simi paoh kan rian si. The Great Commission ti Jesuh Khrih vai vancung khua a kal hlan ah khan a zultu kha ka zultu ah khan mipi kha va ser hna u a timi khi a cheu nih khin cun ram nation va kal i mu, ramleng va kal i cawnpiaknak va tuah te bantukin no a si lo mu. This is the orders, the correct orders of ministry. Kanmah chunglei kan family, kan pawngkam naihniam, kan chungkhat, church community, strangers le khi ramleng te bantuk khan a si awk ding kha si. Le kanmah chung kong tlawmpal te te ka van khang pah tawn te lai. Ka zong kha Pathian sunparnak ca hei si ko sela. Cucun ka theih bikmi family cu kanmah family si ko ca khan mu. Ka pa zong Pathian dawtnak a theih hi a sau ngai cang. Crossbar Pathian dawtnak a van theih bak khan ka nau crossbar min khi a sak mi khi si. Le a cheu nih kan zia ka pasai lo pa Pathian dawtnak na theih a sau tuk cang nain upat hnu pi lawng khin thawngṭha na hei chim tikin na vak an hei ti le amah nih khan ka family hi fek tein dir cikcek ta hna seh ti ka duh hmasa Tin a hei ti. Mah hnu lawng khan midang film te khi ka va cawnpiak hna la a ti. Le mah te kha kei psychology lei mu family lei khi tampi cauk ka rel ka cawng le ka nu le ka nu le pa nih a rak kan ṭhihruai ning khi a caan caan ka hei cuanh tawn mu. Le hei ti hun rak kan ṭhihruai ning si te bantuk ka timi zong tampi na thlarau lei khin ka cuanh ṭhan ahcun ah okay mah te kha Pathian a rak tlaihnak thawng in zeitin dak kan unau hi Pathian dawtnak te kan hei thei cio ve le mu ngakchia tin Pathian rian ṭuan duhnak thinlung zong kan neih ternak hi si. Cucun kanmah family a van kan focus ruangah khan atu cu ministry a van ṭuan ah khin khanak ṭhawng deuh khin a ṭuan kho cang cu kan unau kan chung te hin kan i bawm kho cang. Mu Pathian min thangṭhat si ko seh. A cheu nu le pa tampi te cun upa tampi cu an i pe ngai Khrihfabu an i pe ngai an fale khi tam tuk a thlau min tam tuk mah chungah khan. It starts in the family mu innchungkhar ah khan thok ding si. Ah kan i manh lo cu te cu rian kan ṭuan. Mu hei chim ko selaw DC kan rak i ṭhial ka kha Laimi kan rak um tuk lo, family pathum hrawng lawng kan rak si. Rian thum DC hna cu khuasak a har taktak fawn cu nan hei theih pah cio ko lai. Rian thum hna an van ṭuan, an ba tuk bu zong khin innchungkhar thlacamnak kan tuah ta lo cu a ngah bak lo. Ka ṭa zong nih tampi chim cang ko mu, mah kong ka pa zong nih a hei chim ko lai ka zumh. A ngah bak lo mu, mah chim tu mah bantuk tete mu thlacamnak siseh sangpum crusade bantuk hna cu tolh a ngah bak lo lo khi si. Kan i zong kei zong Pathian khamhnak kong ka van gospel ka van theihnak hmasa bik cu camping crusade hrawng khi kan rak nei. Nama kha khan ka pa nih khan a hmai bik ah nan ṭhu la ti khi a kan ti peng. Chairman mah lio hrawng cu chairman secretary hrawng kha si peng le khika hrawng hin a ṭhu peng cu so kan luat bal lo. Ka hawile pawl kha a hnu lei khin lente an i cel phone hna an mah lio khan cun khi game hna an i cel mu phone cell phone hna cu a rak um rih lo. Ka hngalh tuk hna ka hawile ka zoh hna le a fair lo tihin mitthli tlak bu hna nuar bu hna khin a hmai te kan hei ṭhu kan ngakchia ve le a hmai ka ṭhutnak thawng khan thawng ṭhan chimi kha fiang tein ka hei hmuh khawh dih, ka hei ngeih khawh dih maw le mah te khan khamhnak kong kha ka van i fiang pat khamhnak taktak ka co le Khrih dawtnak ka theih timi khi a kan hal tawn ah khin ka pa nunnak ka zoh ah khin mah te khin ka van theihnak kha si ko maw. Na chim duhnak cu nan nih nu le kan nih nu le pa zong hika hin sometimes atu ngakchia tein si lo cun nan force force pa hau a form lo cu a duh lo cu ti khin a ngah lo. An cungah khin nanmah cung nawl an ngeih chung mu elementary school kai tang cheu in tang nga tiang khi cu tlawmpal te khin nan nawl an van ngai pah rih. Tang ruk cung kan cun anmah nawl si cang ko no an in challenge bak ko lai. Ti khan ka pom mi si lo sianginn ah ti khan a kan cawnpiak cu ti cun a ka theih ning si ti khin. So mah nan tlaih khawh chung te kha cu force ko u, force ko u. Mah te khan nan force nak thawng khan anmah zong nih khan an i ziak ve cang ko lai. Kan nu le pa nih khan innchungkhar thlacamnak hi fek tuk hin a kan tuah piak peng ca khan mu strict tuk hin kanmah Pathian nih a kan zaangfah innchungkhar kan va dirh te tik zong ah khin khi khi cu a dong bal lo ti khi chim khawh si ko. Kan fale an fa chin chin zong an va peh zut la ti kha chim khawh si ko le ka hin mah vialte kha mah nu le pa khan ai thok hmasa hau mu. Le ka pa kong hi ka van chim deuh ruang cu kan spiritual leader innchungkhar cu ka pa khi si ko. Le Bible zong ah khin mu pa khi spiritual leader si ding si ti khin a kan cawnpiak mu. Le mah te khi a caan caan ah khin ka kalnak tete mino pawl tampi he khin kan um ṭi hna le nu deuh lawng te khin Pathian a duhmi cun nungak tlangval zong si lo kan nu le mu nu le pa zong zong ah khin thlacamnak tlang te bantuk ka va kai tawn. Program thlacamnak pawl cun si khawh chung in ti mah bantuk khual ka tlawn lo ahcun kal khawh kai zuam peng. Mah khin kan nu le deuh pawl lawng te ka hei hmuh tawn hna. Cucun nungak deuh lawng te hei chim ko si law nungak Lainu a fit mi hi an tam tuk ka ti. Voi khat hna cu kan unu pakhat nih khin Lainu a fit mi an tam tuk Lai pa khi Pathian a duh taktak mi khi an tlawm tuk ah mah ruangah miphun dang lawlaw khi miphun dang lawlaw sin an kal hau men a ti hrawng khin capo khin an hei kan ti le patutan cu mu kain Sunday school teacher pa tam deuh ka hmuh hna la. This is the first time, so kai lawm tuk mu. Pathian tu nih thluachuah an pe chin ko selaw. Le ka chim duhnak cu nu zong kha, yes, we have to be spiritual leader. Ba ka chim duhnak cu pa deuh kha van push, van push deuh kan duh ko hna. Le zei ruangah dah hitin kan um ti si ahcun, sometimes, okay, ka chan hnu deuh ka van kal lai. Sometimes kan rak ṭhannak mu kan pa kha rak si ve lo ca khan kha kha kan i ziak cu kan nu le pa um ning bak khin kan um ve ko lai. Mu kan pa kha thlarau lei hruaitu rak si ve lo ca khan kanmah zong kha kan si ve lo. Mah vialte zong kha Pathian Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah khan a chah dih cang. Mu kei zong ka comfort zong si bak lo, nanmah hmai hiti biachim hi a si khua ahcun behind the scene ka duh ko really mu. Nain kan ziaknak hmun kan um peng ahcun zeitindah Pathian ṭhawnnak khuaruahhar sinak cu a langh lai? Pathian nih a kan duhpiaknak zeitindah kan va phanh khawh lai? Khuaruah ah khan no excuse mu. Ah, okay, kai zuam deuh a hau. Pathian lei kar ka hlang deuh hau ti kha kanmah in ai thok hmasa hau. Le hi te hi ka chim peng. A nge khiah zongah a ci a ṭhat lo ahcun a corh ṭhan lai ti. Ka ti atunai mah analogy kan piahmi hna zong kha a lenglei hrawnghrang in zeitluk kan i zuam zongah thlen kha a ngah lo. Chunglei Thiang Thlarau nih thlen taktak ti dah lo ahcun mah bantuk kha minung sinak in mu minung cu zeitluk kan i zuam zongah a ri khi kan nei cio. We have our limits, right? Like nu le pa tampi nih a kan chimhmi cu ya ka fanu ka fapa like zu an ding lo nak ding, vape an tong lo nak ding te bantuk mu, lai ho an thiam nak ding, mah kha pawl kha a leng lei pawl kha se, a theitlai pawl se mu, mah vialte nak khan mu nan va tlai nan va dawi cawk la lo, a thli te an tuah thiam ko lai. Pakhat family pakhat cu a fanu Indiana khan a rak umpi, a sual tuk le hmun dang ah va ṭhial, a sual ṭhiam ko. A ruang cu a chunglei khan luatnak a rak hmuh lo caah khan zei bantuk hmun khoika hmun um poah khan cun ka chim bantuk khan ka hin ti a nge kan khiah lo cun a ci a ci kan ṭhat lo ahcun a corh ṭhan peng ko lai, a theitlai kha a corh ṭhan peng ko lai. Kan fale cung zong ah si ko, khamhnak an co taktak lo ahcun nan va ven cawk nan va dawi cawk la lo. Khamhnak an co cang khan cun anmah nih khan Thiang Thlarau thawng khin chiat le ṭhat thleidannak zong kha an van theih cang ko lai. Le kha bantuk kanmah zong kha si ve ko mu, kan theitlai kha kan fale khi an si ko. Ka thei avan i pehtlai dih. Sorry, back ka tuah peng. Le nu le pa kan rian, nizan zongah teacher pawl kan rian ka tampi ka chimh hna. Kan fale chimh an har, chimh an ngai lo nan timi nan ti tuan maw ti ka hei ti le ti pah mi zong an um. Ka khat nanmah rian tlinh lo si, nan fale si lo, nanmah rian tlinh lo si tin ka hei ti hna le an hei ni. Ka he nu le pa zong ti hringtu nu le pa kan rian Pathian nih a kan khinhmi um, cawnpiak le ṭhihruai. Zeitindah cawnpiak le ṭhihruai cu next slide ah ka van chim ṭhan te lai. Ngakchia kan fale an rian cu cawn le nawl cawn, kan nawl cawn khi an rian cu si ko. Kanmah kan umtuning paoh khin an um ko lai. Taka hin biblical lei in van chim ahcun biblical lei in ti mirang caan ka van ṭial le The biblical role of a parent is to be a good steward of the children God has put into their care. Pathian nih a hrinmi fa a pekmi, rosung lakah a sunglawi bikmi a pekmi hna kha zohkhenh thiam, ṭhihruai thiam. A parent has the responsibility to care for the spiritual, thlarau lei in, taksa lei in mu, pumsa lei in a ngandammi fa si ding khan ṭhihruai ding kha a rian si. The most important biblical duty of a parent is to teach about Jesus in action and words. Ti cun Jesuh Khrih thawngṭha kha kanmah nunnak tuahsernak in langh le ṭhihruai kha kan rian si. A cheu Laimi tampi hei ti ko si rang cu Laimi community ah khan kan ṭuan biknak cu si ko le rian pakhat kan i tlaih ah khin zei kan ti a status lawng khi kan duh cu, a responsibility tu khi tlaih lo in mu, a tuah dingmi a ṭuan dingmi rian tlaih lo in a khi a label hrawng khi ti hringtu nu le pa kan si, hringtu nu le pa cu a kan upat lai mu, but a responsibility a rian cu okay kan fale Pathian bia in ṭhihruai, kanmah an nunzia an i cawn ding mu, Pathian sunparnak kan nunnak a langh dingmi kha mah kha si. Khrihfa upa zong siseh, a dangdang zong tam tuk ka hmuh hna. We just like the roles. Teacher zong mu, don't just like the role, do the responsibility. A cheu nu le pa cu well ngakchia kan nu le pa upat ding timi khi an chim peng mu, nain kan rian kan tlinh ko ah khan cun hei ti ko kan rian ah khan kan i zuam ve bak ahcun chim zong a hau lo. Pathian zaangfahnak kan nu le pa nih rak ka upat tu a kan ti bal lo, but kan upat tuk mu, kan dawt tuk hna. A ruang cu an nunnak hrim khin tam tuk khi a kan cawnpiak. Okay, Pathian min thangṭhat si ko selaw. Cucun cu lawng si loin hika Khrihfa upa zong phundang deuh hei chim ko si mu, kan rian kan role khi thlacam biatak tein thlacam kan Khrihfabu caah mu, tukhal ṭha si ding mu bantuk khin pastor changtu kan ti ko la cu si ding khi si, but a min te lawng khi ai tlaihmi hna kan tam ngai mu, tam tuk ka hmuh hna. Le Pathian zaangfahnak thawngin atu ukhar zong nih a van chim, CBMC ka hin CBMC member thing pawl zong ka van hmuh pah hna, kawino siseh a dang pawl zong le anmah zong nih an van theih ko lai. CBMC kan rak um lio ah khan mah lio i a rak kan hruaitu kan Khrihfa upa pawl thlacam a rak ṭhawng tukmi hna an si mu, rawl thlacam te bantuk mah bantuk lei khin a rak ṭang tukmi an si. Atu ka pachum te bantuk Hasia pa, Sia Ṭial Lian Thang te bantuk, ka pa Peter pa kan ti, Dr. Boy mu, mah bantuk politics lei an van luh hlan an mah lio khan thlacam an rak ṭhawng tuk mu, Pathian an duh tuk. Lamah ti khin mah tang i a rak ṭhangmi mino vialte kha Pathian zaangfahnak in Pathian rian kan ṭuan dih a donghnak ah. Nai khan kan hawipa wedding ah kan i tong le kan hawipa a wedding zong cu an nu kha pastor a si. Na kan i zoh dih le a hlan ahcun doctor si ai timi hna kan um, teacher mu, lawyer, a donghnak khan Pathian rian full time in a ṭuanmi lawng te kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zei ruangah kan Khrihfa upa kha uk le mu mah bantuk a min te lawng tlaih kha an rak i tim lo. Pettak tein anmah hrimhrim nih khin thlacamnak ah a kan kalpi, a kan hruai tithawl zei he mu thabat ngai khin DC lio khan cun suimilam pakhat mok hna si cu mu DC traffic chinchap he cun le mah chung i a rak ṭhangmi mino pawl mu tusia Pastor Aaron te bantuk Pastor Donald tun atu siama Mengku sia Velian mu mah pawl khi cun evangelist tampi zong kan Khrihfabu khin a chuak min um zei ruangah ti khi a kan hal tawn peng lai zei dang dang si lo kan pale pawl kha Pathian nih a khinhmi rian kha perfect te an i tlaih ruang si ko. Meeting zong an hei tuah ve ko nai meeting nak hmanh khan thlacamnak tlang khan anmah hrimhrim rawl thlacam khin an rak i pumpe tuk. Le a theitlai kha kanmah te nih khin kanmah mino nih khin kan zaangfah le kan zunnak kha si ko ti hin ka hei ti tawn. So hika hin te nu le pa kanmah chunglei kanmah responsibility Pathian nih fa a kan pekmi hi amah duhning in ṭhihruai karhlan kha si ko. Na rian na tlinh ko ah khan cun mu na structure Pathian nih a kan serning structure kan hei tlinh ko ah khan cun anmah te khin a kan upat ko lai. Anmah te nih khin a kan zoh chun ko lai, kan zoh cho ko lai. Cun cu lawng si lo ka hin innchungkhar lei mang kal deuh usih law generational blessing kong hi tampi ka van chim ta lai. Luka a ngan pakhat a hme 50 ti amah a ṭihmi vialte kha chan khat hnu chan khat in a zaangfah hna. Cu zaangfahnak tin phungthluk bia tu khin nanmah nih na kan rel piak kho maw? Phungthluk bia. Amen. So tam tuk ai ṭial mu. Pathian a ṭihmi, Pathian duhnak a kawlmi an tefa generation to generation blessing kong kha Bible chung zongah tam tuk hmuh khawh a si. Bible minung zong in tam tuk hmuh khawh a si. Hei chim ko sa nan hmai hiti ka dir khawhmi ralṭha tein Pathian bia ka chim khawhmi hi ka nu le pa DC kan rak um lio zeizong vialte kaltak in Pathian rian full time mu Pathian duhnak an van kawlnak thawng khan ka ti peng. Like sometimes ka thluachuah khi ka zoh ah khin ka van rel ṭhan ah khin kai phuhrung, like ah Pathian ka phu lo tuk mah vialte dirhmun opportunity mu na ka pekmi hi ka phu lo tuk ti khin phuhrung na kai phuhrung tawn. Like ka van i fiang ṭhan mi cu ah ka nu le pa thluachuah pe ka rak um rih ko hi, ka nu le pa an rak i peknak thlan rak camnak mu an ra theih thabal bu zong khin khi zang hlei in ti khin camp hna kan kalpi. Mah lio khan cun camp crusade hna kan rak nei lo cu, Laimi cu kan rak um lo le Kawl Kawl pawl tuahmi hna khan kan kalpi, Kawl holh zong kan thiam lo, kan hei um ve le ti khin an rak duh fak tuk na mah chungah khan mah tangah khan mu kan fa fale Pathian zaangfahnak in ka ṭa zong thi ti khin Dallas ah caan a van hmang cuahmah, kei zong ka nau Crossbar zong hi local thin thawngṭha hei chim cuahmah ve mu. Cross Academy kan sianginn zong amah nih khan a tlaih. Nu le pa kanmah lawng silo, kanmah lawng thluachuah kan co ding so kan fa an fa chinchin. So khika nu tlangval zong ti the things you are doing for God now is not just for you, it's for your future children and their children mo. And that is biblical thing. A general generational blessing is a very biblical and truthful thing. So guys, get married mo, pure te khin holy matrimony zong nei u. Okay, those are not just for you, but for the blessings of your children mo and their children and their children. So ka hai nu le pa zong Pathian nih khin Pathian a ṭhat tuk ning cu kanmah ca lawng damnak luatnak mu hnangamnak lawng so kan fa an fa tiang chin kan va tuah mi tlawmpal te mu chim awk tlak lo mi te hmanh kha Pathian ca kan rak i peknak, kan rak cammi, kan mithi tlak thinlung kuai hna in nun apnak kan rak ngeihmi hna khi kan fale tiang thluachuah an va co dingmi hi Pathian a ṭhat khawh ning. Keimah khi example bak ka si ko mu, tehte pakhat bak ka si ko. Laka hin tuan deuh ka van chim a cheu mu. Zei ruangah dah hihi ya kan tlangval pawl hi ziah hruaitu like a dirmi khin nungak lawng te se ka kalnak Khrihfabu hi ka lawng hin pa tam deuh ka van hmuhnak se, a dang dang cu nu lawng te khin se le a caan caan ah ziah hi hi zei ruangah dah singa ti khi statistic hin ka van kawl pa, ka hlathlai pa, keimah research te khin I think it's because innchungkhar ah khin pa leader an hmu lo tuk ruang ma si ti khi zong khi a ka ruahter ngai. Pa leader ti khi a zei dang dang leader khi si lo mu, thlarau lei leader kha ka chim duhnak cu si. Mah khi an hmu lo tuk ruang ma si hnga? Zei ruang dah an pa hi Pathian nih a rian a khinhmi ah khan an dir kho ve hnga lo ti ka ruah khin a ruang cu, oh, an generational khan ti khin an rak i hruai ca khan kha lawng te khan an ziak ruang ah si hnga ti khin psychologist zong nih khin a kan te ko. Kan nu le pa nih a rak kan ṭhi hruai ning te khin Tahchunhnak ah nupi vuak a hmangmi nan si ahcun nan fanu zong kha zei bantuk pasal dah a va kawl la, vuak a hmang ve mi, a rak a nek ve dingmi pasal kha a kawl ve ko la. A ruang cu, oh, hitin pei, this is marriage, hitin pei nuva si ding cu si ko ti khi an ruah ca khan mah bantuk kha an kawl ve lai. Kei Pathian zaangfahnak in ka nu le pa an i dawt dan khi ti Viber group in family group in nei le dawtnak bia hna khi an tial la le caan caan ahcun kan i chuak pa, like an cute pa ve ko kai ti. Nain chimduhnak kei zong zei bantuk va ka kawl tikah khan mah bantuk Pathian a ṭihzami hitin pei, oh, pasal nih nupi dawt ding si ti khi subconsciously theih lo kar khin ka thinlung ah rian a rak ṭuan ve. Cun cu lawng so in ka ṭa zong nih khan, oh, hitin pei nupi cu zohkhenh le dawt ding si cu ti khi tampi khi amah nih khin cun ka ṭial hitin ka cawnpiak hna la ti kha hei duhnak cu si lem lo na khan a hei ṭial ve ko mu. Ka nu, ka nu a zohkhenh ning, ka nu nih a pa a zohkhenh ning khi tampi kan hmuh caah khan, oh, mah le innchungkhar kan va dirh te tikah khin mah bantuk, mah picture, mah hmanthlak kha mah bantuk khan dirh kan i zuam ve lai. Le ka hin nan umtu ning bak khan nan fa zong nih khin mah bantuk pasal nupi kha an kawl ve ko lai. Nupi pa a nek tukmi hna nan si ahcun nan fapa zong nih khan maw a ukmi nupi khan kawl ve ko lai. Amah uk ding nupi kha an i ziak. This is normal. Hi pe kai ziak cu mah vialte kha mu vailam tahnak cungah khan nizan zongah psychology kong tampi kan cawng. Pathian cungah khan a tling dih cang ko. Kan rak neih lomi kan herhmi vialte kha Jesuh Khrih cungah a tling dih. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu lawng so in Jesuh Khrih thawng khan kan luat. Khamhnak a co cangmi nih cun vailam tahnak cungah khan mah vialte mu generational curse, all that sin, sualnak vialte kha voikhat ah a in cang, a tei cang mu. Thihnak a tei. An zeizong vialte kan tuarmi, kan harmi, a hlan i kan rak tonmi vialte, kan nunning ṭhing vialte kha mah kha a thihpi cang. Na mah Khrih kan co ah khan cun mah khan luat khawh ve ding kha kan si ko. Hika hin, well, kei zong hi ah siama kei cu like a dai rengreng mi ka si cu, ka pa zong hi a rak dai le kei zong ka dai le mam tu pawl hi thlacam hruai zong hi ka duh ko nain khi ningzak phun ka si. Kei mah vialte zong vailam tahnak cungah a thah dih ko mu. Kei zong ka chim bantuk kan behind the scene lawng um ka duh ti peng ning law nan hmai zong ka rak phan hnga lo mu. Kan i ziaknak hmun kan um chung po cu zeihmanh khi a pam tuk ka ti mu. Hitin um peng i va thih khi kei cu I want to see, like van thih hlan ah mu vancung khua tampi khi hmuh ka duh mu, van ram ah khin tampi va tep va nun ka duh ti khi ka ti peng. Pathian nih that's a kan ser hnawh chanmi si cu. Tampi kan nau, kan unau mu, u le nau, Khrih ah u le nau hna cu hiti hrawng hrang khin kan nun kan kal, ṭhanchonak zong um lo, kan comfortable ah kan um peng le ting va thih beh khi, that is so sad for me mu. Kan duh piak hna lo, nanmah zong mah ruang kan duh fak ngai khin ka van chimnak kha si. Mah vialte kha kan nih kan tei khawh rih lo ah khan cun mu rawl thlacamnak zong in Pathian sinah hal usih mu. Nai thlacamnak tlang siama menggu te sinah khan kum thar kai manh caan tete hin ka va kal tawn. Pa tam ngai ka hmun hala kai nuam ngai le pa bik mu mithi tlak hin thinlung kek kua in Pathian sin nun apnak an van neih kan kai lawm tuk am lai ah hi cu innchungkhar vialte an dam cang ko lai ti khi ka nei ko, thinlung ka nei ko. Mah vialte kha mu zei bantuk thil na rak ton hmanh ah, na rak si hmanh ah, Jesuh Khrih ah khan luatnak kan hmuh cang. Jesuh Khrih nak ah khan teinak hmu ṭhan ko. Culo cun nan khi generation kha ai peh peng lai. Mah curse maw, mah chiatsernak kha, mah sualnak kha ai peh peng lai. Leka hi minung hi phun hnih kan um. Lungte khi Khrih hei siseh maw, Jesuh Khrih a cheu cu ah kan nih cu sifak harsa pei kan si peng rua, hitin kan si peng la cu maw, kei cu tikhin tikhin mah bantuk innchungkhar a ṭhangmi ka si ca khan tikhin kan rak si cio ko mu. Chim ding ca tampi ko mu. Nai mah chim ding, mah sualnak chun, mah harnak chungah khin kan i chiah peng ah khan cu kan i chiah peng ko lai. No, Khrih thawngin ka luat lai. Khrih thawngin lamthar ka fale caah lamthar ka ser piak cang hna lai mu. Mah Khrih kha, that's the power that we have. Nizan zongah ka chim ti, iPhone 16 ka nei ti. Ka pa zong nih khin iPhone a ngei ve cu, ka nei ve. Keimah nih khin cun video editing zong ka van tuah khawh mu, video editing zong siseh, text zong, agenda zong tampi ka hei suai khawh, tam tuk ka tuah khawh. Ka chim duhnak, amah nih khin cun phone chawnh tiang lawng khi a tuah khawh. La ṭhatnak mu, the benefits of the iPhone kha a hmang thiam lo. A pam tuk pa nang hi flip phone hrawng lawng nei lo za ko ding ka ti la chapo kin le chim duhnak cu mah kha thiang thlarau kan nei cio. Zei ruangah dah a cheu khi wow, an life king khar um tuk kan timi hna khi a ruang cu a benefit, thiang thlarau a benefit vialte kha hman an thiam cu mu. Kan nih kha cu benefit tam tuk Pathian nih a kan pek ko thiang thlarau thawngin, nain ri hrawng hrang lawng, phone call hrawng hrang lawng iti kan saramnak hmun te i pumh batin Mah hrawnghrang lawng um ding kan cun a pam tuk eh. A pam tuk mu. Pathian nih khan mah tiang tiang phanh ding khan an siang hna lo. Le kan nih cio zong zei bantuk dirhmun nan hei dir zong ah khan Khrih thawng in Khrih in kan luat kho. Khrih in kan luat cang, mu kan tei cang. Pathian min thangṭhat si ko seh. Okay, cun hika hin thlacamnak zeitindah kan tuah lai cucu okay how ah khan kan van lut pah cang la mu. Ya patak tein thlacam hau, thlacam bak hau. Every morning kei zong nun apnak hi kan ei peng, ka ih hlan zong hin nun apnak kan ei peng. Kei khi vuk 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 tin biachim a hmang ve mi ka si le. Kei zong khi Pathian mah khi khi ka thinlung a thiang lomi, ka ruahnak a thiang lomi hna um ahcun nangmah nih khin tampi fim rak ka chim ko ti khin ai a lang thlu rua lo ka slide hi. Is that everything? Ke ke man hika tun ka van rel ko la maw lang thlu lo nai. Chanrel ngan pan kuan hi ngan pasari a hme hlei li ka min in a kawhmi ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭha lo khan an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka hin ram tiah khin innchungkhar zong si mu, cun kan ram zong khi si ko. But zeidah kan tuah hmasa hau? We need to humble. Pride mu, uahnak keimah timi ah khin Pathian ai tlum lo. Kei zong atu nai hati kan piahmi zong khi tam tuk Pathian nih nun a ka chimh mu kum hnih chungah. Kei zong I'm like ah mi ṭha tuk ka si ko. Lungthiang tak mi ka si ko. Te minung pakhat he kan i tong le fak tuk bak hin a rak hneksak ve kan te ko la cu. A zia chia taktak mi nu pakhat he kan i tong le kan tlawm pa te khi ka ca chiatnak kha rak chuak ve rua. A fair lo tin se a zei dang dang si lo Laimi kha nek bantuk khin phun khin a chim tuk le ke khi Laimi ca khin advocate phun khin kai ruah ve le ka duh lo le palik hna kan ap la de bantuk hna khan ka rak ti le cia hitin ka um bal lo mah nu khi sual taktak ko nai keimah zong atu lio ka um ning khi a ṭha lo. Thinlung khi consistent ten pungman ten mu Pathian zaangfahnak in lungsau ten kai ruah ko mah bantuk zong zei thil hneksaknak kan tonmi tete cu um ve ko ai nak khin khi ti khi van leh ding zong khin ka hei hmang bal lo nak khin na Pathian nih a van ka fianter mi cu mah kha si ko na chungah chung thuk taktak khan a rak um le a rak chuah tu nu pakhat he kan i tong ca kan si ko le mah zong kha kai ṭhumh mu Pathian rak ka ṭhumh zeihmanh ka si lo kai fiang mah lo in cun zeihmanh ka si lo le Pathian sin nun apnak rawl thlacamnak zong in Pathian sinah caan ka van hmang le Pathian nih khan hi kong hi cu Esther Van Hem sung podcast pakhat a tuah le tampi te te ka khan cang ca khan ka ka te khan ka hei tam tu ka chim ti lo nai mah vialte zong kha keimah zong damnak ka pek cun a theitlai mu ka rak in tuarnak theitlai zong kha Pathian nih thluachuah a ka pek le kan i ṭhumh hmasa hau kan i ṭhumh a hau ke Laimi nu le pa mu kan kan i uah tuk Laimi harsa bik kan si ko nain kan i uah tuk thil kan rak theih tuk lo ruang ma si ma zeitin dek but we are so prideful mu in our own way. A cheu nih no ka prideful lo nan te comment ba a chung lei taktak mu tlawmpal te feedback van pek tlawmpal te ma te zong ah khin kan i fa sak ahcun mah kha pride si ko pride ah khan ai tel. So Pathian nih khin cun i ṭhum u nan lung i ṭhum u law thla rak cam u le Pathian keimah nih kan damter lai timi kha Pathian nih a kan duhpiak mi si. Atu cu a lenglei le a dangdang kha si lo an ti innchungkhar ca khan mah bak kha si ko. Le hihi Pathian zaangfahnak in ka pa mu ka hin chakhat ten ka van piah ta hna lai. Imitation is the best teacher ti si i kan fale nih zeitindah kan cawnpiak khawh bik hna lai ti si ahcun va chim va rel kha si lo kanmah umtuning in um kha si ko. Mu thinlung ṭhumh kong kha ka van chim ta lai ka pa Pathian zaangfahnak in ti voikhat kha kan unau in kan kum kum sarih kum hra hrawng ka si kei kum hra ka nau kum sarih na kheng ṭawl hrawng khan kan kan i si rua kheng nangmah ṭawl caan si na nangmah in na ṭawl lo ti hrawng khin kan i si la ti khin a herh lomi ṭukṭak hna khi fak tuk hna khan kan rak i sik le ka pa nih khan hey i si hlah u mu keimah nih ka ṭawl lai ziah nan i siknak hna cu keimah nih ka ṭawl ko lai ti la ti khin zan hna khin a khup ai bel le ngaihthiamnak a kan hal kan i phuhrung dih kan mah kan unau le amah palh lomi mu mah lawng silo a voi khatnak lawng so voi tam ngai a tuah cang mah kong hi le a voi khatnak a tuah khan kan lau kei zong kan mitthli khi a hai ve ziah hringtu ka pa ai uah bak ding si cu hringtu kan pa pi hna cu kan upat tuk ding mu amah a khupil in ai ṭhumh amah palh silo mi a ngaihthiamnak a fale a kan hal mu the power of asking forgiveness khi a ṭhawng taktak nu le pa sin i fale thinlung kekkuai in mu ka fa ṭhi hruai zia zong kan thiam lo keimah ruangah hitin na um mu ka palhnak ka ka rak daithlanak tam tuk rak ngai thiam van ti ah khin cikcin tam tuk hi ai chah mu Pathian min thangṭhat si ko seh Kanmah lei zong in nan fale lei zong an lungfak mi tam tuk cu. An lungfahnak zong khi a zeidang dang si lo, cultural gap hrawnghrang khi si ko. Lai lei kan i ṭhi hruai ning ka US ṭhangmi an si. An rak ṭam halmi kha pek zia kan thiam lo, umpi zia kan thiam lo mu. Mah hrawng khin si le. Cucu ngaihthiamnak kan khal le keimah zong a ka fiantermi cu, wow, a ka pemtermi cu midang sinah khin ngaihthiamnak nun fawi tuk ka nei kho cang. Ka pa hringtu ka pa a palh lomi hmanh nih ngaihthiamnak mu a van ka hal ah khan cun tikhin ka hei ti. Nu le pa an kal ning, an tuah ning paoh khin kan hei um ko. Cun cu lawng si loin Pathian rian ṭuan seh ti kha a kan duh piak. Ka pa nih kha a thli te khin mu a rak kan duh piak le ka ṭa kha cu atu biology lei kha a rak cawng, kei kha teaching lei, ka nau hi psychology lei. Pa a donghnak ah cun Pathian rian ah kan van tla dih ṭhan. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zei ruangah mu kan nu le pa nunnak kan zoh ah khin, oh, Pathian he nun ṭi cu mah hi ma si ko mu, ah kan duh ve. Tahchunhnak ah restaurant pakhat kan kal i rawl an i cham i a thawt tuk ah khin te, ah, a eimi a thaw tuk hi ka duh ve, mah khi ca ka duh ve. I want what they're having. An neihmi khi neih ka duh ve. Wow, Khrih he nun cu mah hi ma si ti khi thlalang ṭha tuk kan van nei cang, tahchunhnak ṭha tuk kan van neih cang kan nun chung te kan ṭhan, well, as we're growing up kan van hmuh khawh cang caah kan mah zong, oh, Pathian di dah lo cun ya adang rian ṭuan ka duh bak lo ti khan a donghnak cun kan hei tla ve. A cheu nu le pa cu Pathian kan ti ko nak hin ti kan fale nih, ah, Pathian he nun hi mah hi si ah khan cun Pathian he nung ka duh lo timi an tampi cu. A ruang ai ral ka tuk cu. It's very sad ti. Le mah ti zong khi ti chunglei taktak in i check usih. A cheu nu le pa cu an fale khi ṭha seh tin hei duh le Bible te khan a hei rel piak ko. An hei rel ter, sorry, thlacamnak te zong an hei hruai ruang cu ka fa hei tin nung seh. But hei chim ko sila mu, nangmah chungah, nangmah nunnak ah a thawtnam zia an hmuh hlan lo cu a ngah lo. A lenglei level tiang, surface level mu, a pawngkam hrawng lawng si. Le mah te kha a thawtnam zia nanmah nunnak hin ka ti peng, zeitindah ngakchia cawn piak ning si ti khin a kan hal dawn ah khin chim ning cu tampi e nai, nangmah kha nan nunnak i thleng hmasa ko ti khin nan fale zong nih thleng ko lai. Voi tam, voi zakhat Bible rel, thlacam nan ti zong ah khan nangmah nunnak ah khan an lang theitlai a hmu lo ah khan cun ti a ngah lo. But nangmah nunnak ah khan biatak tein thla na van cam, Pathian he kar nan hlan ah khan cun na theitlai na nangmah nunnak hrim kha ai thleng cang la le Thiang Thlarau nih khan a kah ve cang hna lai. Anmah zong kha vuk te khan an i thleng colh ko lai maw. That's it, mah kha si ko. Nan fale va thlen i tim hlah u, nanmah kha i thleng hmasa u law automatically nan i thlen hrimhrim lai. Le tam tuk nu le pa cheu tam tuk nih cun zei kan ting ha, hliam kan hliam hliamnak hma ti kan sermi a tam tuk ve cang ca khan kha zong kha Pathian sinah ngaihthiamnak hal ko sih maw, kan fale cung zong ngaihthiamnak hal ko sih. Family pakhat hna cu, okay, hei chim ko sati specific deuh in ka van kal lai. Nan fale ni hnih chung caan kan van hmang ṭi kho, ni khat le cheu hei te ko seh maw, caan kan hei hmang ṭi kho le tlawmpal te khi feedback ka pek mi hna cu sia siama te zong tlawmpal te a ngong pah man tukin a um min tam ngai maw. Bia ka ruah hna zong ah khin ka van tlaih khawh colh. Kei cu ngakchia mino he khin a tlong leng peng mi ka si le a ho nu le pa nih dah caan a pek deuh, pek lo deuh, bia ruah deuh ti ka van tlaih khawh colh. Ka chawnh biak ning, an body posture, an hmurka, an mithmai a kan zoh ning khin ka van tlaih khawh colh ko. Caan a rak pemi nu le pa, pe lomi nu le pa cu ai fiang bak an fale ah khin maw. Le mah te kha zei kan ting ha, please, Khrih maw, Thiang Thlarau hna te khin rak ngaih piak ko law te kanmah ah ke thlacam deuh hau ti tu khin thazaang i lak ko hna usih law. Le cu lawng si loin, yeah, I told them, anmah zong ka chim hna, you guys have to be more bold ti. Khrih ca khin ralṭha deuh in an um hau. Ning ani zan zong kha Bible ca ka relter hna, bia ka hal hna le tlawmpal khi an ciong. A voi khatnak kan i pumhnak zong si ve cang han si ko mu. Atu thok hin cun an ralṭha chin lengmang ko la ka zumh ko mu. Atu hin kan van i thar chuah, nan i thar chuah cuahmah lio si ca khan Pathian tu nih lam in hruai chin ko selaw. Na chim duhnak cu a ruang cu example kan hmuh hna lo ca khan si ko. Sia siama te zong tuzan ah tampi ka chimh hna lai. If we don't see an example, we don't know how to act. Mu a kan hruaitu hruaimi maw, a kan hruaitu minung an um tuning paoh khan kan hei um ve ko maw. So ralṭha ngaingai in Khrih ca i ralṭha ngai in kar hlangmi an hmuh hna lo ah cun an mawh hme maw, right? An hmu hna lo cu. Tahchunhnak pakhat, family pakhat inn ah khan thlacamnak kan hei vak, kan vak le mah kha khan thlan cam bal lo ti a fiang ngai. Ti kan in thlacamnak cu kan hei nei le ngakchia kum 7 kum 6 hrawng hrang fapa an nei mu. Le mah te khan, oh, zaangfah ten khup bil dun tha kan cam tuah lai ka ti. Khup bil thlacam zong kan rak hmang bal rua lo. Khup cu kan hei i bil le an pa zong ka zoh le ai ziak pah lo nain kan hmai kan khap lo ca khan khup ai bil ve le khup cu ai bil le a fapa nih khan Mah bantuk an i bil kha hmu bal lo le a pa liang cungah khan a vai awk le khi zeikatik a pa nih a puak la ti hrawng khan ai ruah. Le a va tuai a pa kha ah thlan cam bal lo ni chung. Ngakchia ti khin do an i fiang cang cu. Oh, cun nan fale zong kha ti ningani zong siseh tuzing zong ah caan kan van hmang kho le aho nih dah thla rak campiak deuh campiak lo deuh khi ai fiang tuk sia sia mah te nih an theih tuk ko lai. Nanmah ton hlan ah khin nan fale zeitin an i ṭhi hruai ti khi alang ai thei colh ko. Sunday school ah khin nu le pa nih kan fale kong hi nan thei thlu la lo mu, inn chungkhar khi an sual lo aw te khin an ti ah khin kan theih dih ve ko mu, alang pah dih ko. Tutan tutan tuchan kan fale cu thil thu an thiam fawn lo le ti lungthiang te khin openly te khin an hei um fawn le le a cheu thla cam pengmi innchungkhar kha cu an fa zong khi hika pulpit cungah thla rak cam ca kan ti zong ah khin an ningzak deuh kho men nain an i ziak ko, an cam. A ruang cu, oh, this is normal, nu le pa nih rak tuahpi pengmi thil si ca khan normal si ko ti khin punghman bantuk khin an hei ruah, an cam kho maw. A lang dih ko nan fale cungah timi te kha ka lang ka van langhter duhnak kha si. Alright, ka van funtom pah ko lai ti te khan Q&A tu ah khan thuk deuh in ka van lut lai. Oh, sorry. Ka hin ti room room timi cu mah hi si ko. US American dream ti, phaisa tampi, chawva tampi hu kan duh, inn ṭha lo ṭha kan duh, but mah kha room si lo. In tam tuk khi kan innchungkhar nih khin tam tuk khi kan theih. A ruang cu tam tuk ai rawkmi innchungkhar a dam lomi ah khan tam tuk khi Pathian nih lam a kan hruai cang le kan bawmh in tam tuk. A cheu cu mansion pipi zong an nei. A lenglei zong khin ah hina chung cu an i rem tuk mu, an i dawh tuk, thil ṭha lo ṭha, hlawh a tling tuk, vawlei lei hlawhtlinnak kan ti ko ahcun, but a chungah khin hnangamnak taktak an nei lo. Hnangamnak taktak kha Khrih lawng in hmuh khawh si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nowhere else, guys, okay? Unless you get truly satisfied by God, okay, and his blood and his grace, right, and his son Jesus, okay, you will not find any satisfaction, any peace anywhere else. You will not find it in a boy or girl. You need to find it in Christ first. Okay, you need to be whole in Christ first, and then you can get into a relationship when you guys are much older, okay? Much older, right? So, yeah, hi hi room timi cu si ko mu. Innchungkhar, ngandammi innchungkhar timi cu thlarau lei in ti tlingtlak lo chawva lei zong a bau zong ah khin thla a camṭi khomi, Pathian sinah hnangamnak a hmumi an si ah khan cun an rum, a rummi innchungkhar an si. Ka hin atu nai te zong hitin thlacamnak tin ka pa nih khin a kan hruai peng. Atu nai ka rat lai tiang zong khin text a ka kuat mu. Nan sinah ka van in hrawm ta hna lai, ka relmi palh lo ka duh le. Okay, hika hin ka gas. Amah nih khan airport ah khan a ka thlah i gas kha rak dih deng rua. Rak dih tiang le van sik ding hrawng khi ka si cang cu. Ziah gas dih tiang cun motor na mawng peng te hrawng khin nain a ka timi cu ti. Nihin cu thluachuah ka co tuk, na motor gas a dihmi $56 man ka ruan khawh maw ka ti le, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh, ka fale ca ka tuah khawhmi te hi kai lawm tuk ti le maw ti kan Pathian mah te normal si ko mu. A kan text ning kan kal ka kal lai zong thla ka cam piak, ca te he ka kuat piang, Pathian in umpi ko seh, na hmurka na caan hmannak tete khin cun thluachuah khi ai cuh peng mu. Hringtu ka pa si mu, amah nih khin a tuah a hau lomi tiang a va tuah ruang cu thluachuah ka co tuk. So that's what we are seeing. Mah kha kan hmuh peng ca khan kanmah zong kha, wow, Khrih he nun cu mah bak hi si ko si. Wow, I want more of Christ. Khrih tam deuh neih ka duh mu, Khrih he thuk chin lu ka duh timi kha kanmah zong ti a van kan kah dih. Kan psychologist nih an timi cu mu, kan nu le pa zeitindah Pathian kan hmuh ti seh cun kan nu le pa a bi a hlei in kan pa a kan ṭhi hruai ning khi Khrih kan hmuh dan si. Tahchunhnak ah a strict tuk mi pa si ahcun Pathian zong khi a strict tuk kan kan hei hmuh mu. Kan pa le ai tangdor tuk mi, dawtnak in a khat mi si cun Pathian zong kha ti khin kan hei hmuh mu. Cun pa le zei kan tingah absent pa mi, absent cu a um sasai lo mi, caan a kan pe sasai lo mi mu, cun hringtu pa a ngei lo mi he te ko si. Mah ca khan cun tlawmpal Pathian lei kar van hlan deuh lo ahcun Pathian hi a um lo ti zong khi zumh a fawi te mu. Pa cheu khi cu Pathian nih khin a zaangfah hna le, ah, pa ka neih lo zongah Pathian hi pei ka pa si ko cu timi kha ka chim bantuk khan ti, kehlei pa a ṭhu sawsawhmi le orhlei pa ti hi cun, no, I want to get out, I want to get out, I don't want to be here, hika hmun ah cun um ka duh ti lo ti thinlung put a ngeih ca khan ti khin a van co khawh. Le hika hin ka van funtom pah cang ko la mu. Innchungkhar a cheu nu le pa nih cun, ah, biaknak ah pe kai pe ve ko cu mu, cucu ka tuah ko. A cheu Laimi tampi khi surface level tiang lawng Pathian kan biak e mu. A a pawngkam hrawng hra thuk taktak khin intimate taktak khin Pathian khi kan bia lo. Tahchunhnak ah hei chim u silaw keimah zong a luancia kum sari ah khan Indiana kan i ṭhial ka te khan ka best friend ka hawinu Siama Gloria kan ti ani zong hi Bible siang a van di PhD a van kai cuahmah lio kan bu hrim kan bu zong in a chuak ṭhiam mi si mu le amah he khin best friend kan si Mizoram ah a chuak ṭi a ṭhang ṭi mi kan si zei paoh khi a tuah ṭi mi kan si Indiana ka van i ṭhial lai ah khan a van ka ngai tuk a ruang cu um ṭi peng mi kan si ca khan a ka ngai tuk le phone khi a rak ka chawnh peng ka tlai ka tlaih piak bal lo text a ka kuat zong ka tlaih piak bal lo kai manh ve lo tuk le Indiana ka van i ṭhial cang kan cun a donghnak khan thla khat thla hnih thla thum a van liam cuahmah ah a birthday lai si le maybe zeitak ka kuat lai ka ti so a birthday lai cu si le a theih a duhmi khi ka theih dih ka best friend si ca khan zihmui a duh bikmi rawl a duh bikmi lai rawl tuk kha tam ngai cu Indiana cu mah kha ka va fun tom ka va cawk mu phaisa tam ngai ka dih caan tam ngai ka va pek cu box pi khin zanga man hrawng a dih ka va kuat le ti khan tracking cu ka hei zoh tracking ka hei zoh le a phan cang ti sila a phan cang nai sia zeihmanh ca a ka kuat a ka lat hnga lo ka hei ti ti khan amah tu ka van chawnh le ya har ngai khin mu caan lak taktak khin na duhmi vialte detail te zong ka hei tuah rih na duhmi color mu book te bantuk zong kha ṭha ten ka va thlat le ka kawl le kan kuat nai nuam lo ma ti khin ka hei ti la amah nih khan rak ka chawn law just you should have just talked to me mu ka phone te rak ka tlaih piak keimah ca te hin caan rak ka pe law mah kha kai nuamh bikmi cu si ko na tuahmi hi ṭha tuk ve ko but you know I just wanted your time na time na caan te kha neih ka duhmi cu si ko hei ka ti le le Thiang Thlarau a ṭhat tuk ning cu ti Thiang Thlarau kan co hnu ah khan cun kan tonmi thil vialte khi amah cawnpiaknak lawng te si le kei zong ah ka rak i peknak hi a tam tuk le Pathian nih hitin Pathian rian ka rak ṭuannak hi mah tin hin si ve hnga maw ti khi a ka ruahter ngai Pathian ca kai pe ka ti ka caan ka pek ka ṭuan mu ka chawva ka caan zeizong vialte ka pek hna Pathian nih a duhmi te cu a zeidang si lo amah he naih niam tein umṭi caan hmanṭi kha si ko Pathian ṭa Pathian ca ṭuan si loin Pathian he ṭuan mu mah kha biapi tuk a ruang cu a cheu tampi cu ah biakinn zong kan i pe ko cucu Laitlang zong ah mah kha kan rak tuah ko mu mah lio zong mah ti khin kan rak si ko an ti but God doesn't look at that mu Pathian rian kan ṭuan kan timi zong hi vancung khua a va phanh lo dingmi kha tam ngai aw ka hin sia te zong ka ti ko rethei thaba hin nan hei ṭuan nan hei ṭuan le vancung khua Pathian nih theihpi lo dingmi si dingmi ka ah kan tu piak bak hna lo ka hei ti so thlacamnak khan nei ko u Thiang Thlarau sawmnak he khan hmang u because kei zong kum sau tuk ti khan ka ba ka rak ba tuk le Pathian Pathian ka rak ti ko na caan caan khin Pathian ca ka ṭuan ka ti Pathian ka ngaih caan khi tam tuk Pathian kan ngai tuk ti khin amah ca ka ṭuan cuahmah lio khin ti khin ka hei ti tuan le mah surface level nan mah cu si hlah u mu a leng lei hrawng hrang lawng a chung lei taktak a muru khan Pathian he khin caan hman kho Pathian he thlacamnak neih kho i zuam ko u next avan next kho ti lo a okay cu a donghnak Bible cacang hite hi cu ka ho nih kan theihmi si ko mu cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh ah ruat u law thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti mah kha si ko that's it guys zeitindah cucu ka tuah ne lai chawva cu pei ka herh cu ka fale caan pek ning na van ka ti nai chawva rian kan ṭuan hau cu cucu kan dam hau cu ti khan kan hei te ko but Pathian nih a theih tuk ko eh a fale kanmah le mah i dawt nakin Pathian nih a kan dawt deuh mu kan herhmi cu a theih tuk ko pek a kan duh tuk ko na zeidang nak khan amah pennak kha kawl hmasa hna seh atu zong nan sin i Lai holh a cheu Lai nu tampi nu le pa cu Sunday school khi Lai holh in hmang ko hna seh ti bantuk hin an aupi ngai rih kei cu an thiam bikmi holh khan i chim ko hna seh Pathian bia an theih kha biapi tuk kan nih zong hiti nanmah hmai Lai holh kan holh khawhmi khi Pathian dawtnak kan van theih hnu thawng in si ko cu mu cu lawng si loin Lai Lai miphun ca zong ah khin ti Chin Tube khin kan rak tuahnak khin Lai miphun ca atu ral ralzam ca zong siseh ralkap ca khin kan hlutmi kan tuahmi tam ngai te kan hawinu pakhat nih upat hnu i Laitlang in US a rak phanmi si le Laitlang a chuak ṭhangmi ka si ko nai nang na phan nang na chuak bal lo mu 2019 te khan na va tlawng le na tuahmi Lai Laitlang ca na tuahmi tam lo a keimah nak khin te khin a hei ka ti mah zong kha a zeidang mang si lo mu Pathian dawtnak kan van theihnak thawng kan si le Chin Tube kong pakhat te van chim ka duhmi cu a donghnak kan van kan van khar hlan ah ti atu mi zapi nih an van theihnak khi Chin Tube khi ti We Are the World music video khan tampi deuh nih an van theihnak kha si ruang cu vawlei pumpi kha ti khin viral kan ti ko lai cu mirang holh in cun ti a va tawng ca khan lamah zong kha behind the scene mu a cheu tampi nih zeitindah Mizoram a tlungmi tam tuk kan um ko nain nanmah thil tuahmi tu hi theitlai a tam bik ti khin a kan ti kan hawipa pakhat nih zei ruang ah dah si ti kha a kan hal le kei zong a ruah awk ka thei ve lo a ruang cu ka chim bantuk khan rian ai lim poh khan cun mu kei cu zei kan ti hnga credit le zei le zei khi ka hei ruat liam lo rian ai lim paoh khan but kan unu pakhat nih cun ka theih ko ti le a kan theih ngaimi atu Van Ceu Uk nupi khi si Chin Troop kan president nupi an kal hlan ah pei thlan cam tuk cu ti khan a hei kan ti le amah nih a van kan hmuh kan team thlariat chung bak maw thlariat chung kan va phanh hlan ah khan thla kan cam peng kan i tong peng kan kal lai tiang khin nithum zan thum ZBC nih khan thlacam rawl thlacamnak program an nei le cu ka zong van kal tuah usih kan kal lai tiah kan ti an lau tuk mu kan va tun la ti thawngpang a theihmi nih ziah thaizing kipa kal ding nan si lo maw kan ti le si ko ziah ka hin nan um rih ti le a biapi tukmi mu a voi khatnak 2022 ah khan si program si ca khan vei thlacam dih dah lo cun ya kan kan ṭih kan hei ti le so cucun Pathian sinah khan kan hei ap le Pathian nih a kan zaangfah thlua kan chuah piak kan va phanh khan tam tuk mu we are the world dong si loin kaka khan Mizo Chin i pehtlaihnak diplomacy kan ti la cu fek taktak khin mu a hlannak khin ṭhawng deuh khin kar a kan hlanpi kan David Lai te pawl dang dang zong nih an van chim Chin Thup an rat hlan ah cun zeihmanh a kan rel lo tu cu Chin Thup an van ra le ke minung bantuk khin a kan hmuh ve cang pehtlaihnak feh chintertu zong si cucun we are the world thla zong kha van chuahnak si ti cun cu lawng si loin ralzam tampi zong kan va hmuh khawh hna cu a hmai kum ah khan a theitlai pakhat cu US US Chinlung chuak concert zong kan hei tuah khawh tingkhat reng lo Pathian zaangfahnak thawng kan hmuh CHO kan hei hlut hna cu lawng si lo mah kan tuahnak thawng khan atu Australia i mino pahnih kha internship in kan hei kuat khawh hna anmah zong team thar te an i ser le mino tampi an va tlung ṭhan le tam tuk an va tuah le khakha cu khi tam tuk chim ding um ko le zei ruangah theitlai Pathian nih thaw a chuah le theitlai tam tuk a chuahter Pathian sin kan rak ap ruangah rawl ulh thlacamnak hin kan rak ap le ka chim duhnak cu mu nu le pa hna vawlei lei puai ca hmanh ah rawl ulh thla kan cam maw nan fale ca nan dawtmi nan innchungkhar nan mah thlarau ca khin cun a cam tuk cang ding khin nan si cu amen kanmah ca kanmah hmanh mu vawlei lei program concert ca kan cam le Pathian i thlaw kan chuah tuk ning hi mak mu nan nih kan nih a biapi deuhmi khan ah khin kan thlarau kan innchungkhar dammi kan si maw mu kan fale kan nu nuva siseh ca a cam tuk cang ding khi kan si le mah vialte kha zei ruangah dah theitlai theitlai ṭha a chuahnak a ruang cu Pathian duhnak a pennak a kawlmi caah cun zeizong vialte kha piak pek kan si ṭhiamṭhiam ko lai. Donghnak bik ah cucu zeitindah tuah si ti si ahcun voikhat cu ka van khar taktak cang la mu donghnak kan ti tam pah le Chin National Day bantuk phun khi se mu zei kan ti hnga cultural event pakhat khi si le ṭhi pakhat Lai lei ṭhi khi se a chah ngai mam tuk khi kei kai ka hmang bal lo kai oih bal lo le sau tuk kha bizu chungah ka rak chiah tutan cu ka van i oih tuah la ka ti le ai mer ai tiam dih mu it's all tangled up ai tangle dih le mah ti khan kai hnawh pah ca khan kai hnawh pah ca khan pakhat pakhat cio kha ti khin khi rian rang deuh khin ti khin remh khawh kai zuam la ngah lo khi a zual chinchin mu ai ai rengh chinchin kan ti la maw lai holh man tin deuh lo le I tangle I tangle chinchin le ka hawinu ka naunu nih khan okay just sit down a ka ti le ka van ṭhu le a hmasa bik the first one a tlaitu bik kha van remh tuah a ka ti a hlan ah khan cun pakhat pakhat tete khin remh khawh kai zuam a ngah lo a zual chinchin le atu atu cu ka hawinu ka naunu a chimi kha ka van ngaih le ka van ṭhu le ti khan okay a hmasa bik a tlaitu vialte kha ti khin ṭha tein ka van remh hnu ah khan a dang vialte zong kha amah te khin ai remh dih le mah khan a van ka fiantermi cu oh mah kha mah hi si ko a tlai bik tu cu Pathian si ko mu Pathian sin thlacamnak neih nun apnak neih mah kha si ko a zeidang vialte kan herhmi chawva lei zong damnak lei zong kan fale Pathian dawtnak an theihnak ding kan nupi kan vale an zia mu everything a pe tlaih mu khakha pakhat pakhat cio rem kan ti ma cu a ngah lo kanmah minung sinak kan cu a ngah lo a zual chinchin lai actually mu so Pathian pennak duhnak kha the first one kha untangle tuah usalaw adang vialte kan herhmi mino pawl zong sianginn lei siseh mu clarity career kongah clarity nan duhmi a zei vialte kha God knows it but untangle the first mu the first piece untangle it first and that is giving your life to God Pathian pennak le duhnak kawl kha si Pathian nih hika a rami vialte siseh innchungkhar zong innchungkhar vialte ti Pathian pennak siseh Pathian a kan duhpiaknak Pathian thinlung a kawl hmasami si dingah Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka hin a donghnak bik ah mu hmailei ah kan sawm ti la maw ti zong theih khawh si lo ca khan ka hin kan fale vialte.